Meitei nupi Romita, nei tam jeh a tuna kahin tam ding, kahin houset ding, jahchai ni nga khat cheh a. Chin kati a Meitei pao, sempa pao he tampa toh nang namite nan lepeh ding kahou nahou hi. Ajeh chu nang hi kihoupi sot thei nahi lou. Thu le la umlou mi namo tam jeh a na, neimo tam jeh a, nel jeh le nei helou jeh a, chai ni nga chu kahin sep. Kihoupi sot thei nahilou, kihoupi kham nahilou, thu le la umlou na. Chujeh a chu chaina dinga chu kahin sep hi a. Hoitah in nakingai ta. Tahi Romita Meitei nupi nun eitam chu, kei nong video kahin sep khum ding hi a. Katam ding kahin houset ding, share thei tha na share diu nanghon. Akimu teitei na dinga. Achaina dinga hiche video hi kabol got hita chu. Anui a chu, nasu chu, kathia o, khatvei. Achunga pasa, anui a pasa o, kathi ba kathi. Kan kachep thi jana, nasu chu kachep bu di chu hita. Pi hi anang jong le. Romita ni na va kahou kha chule nel jeh nahet lou phat na sei di bela nei tam, nei tu tam hi chu na. Che din het lou le nang su jo na kiche tang o. Jachat na um behseh jeng chu. Mi nel jeh kei chun kinelpi kham kei nahi dam kinelpi kham jong nahilou chu la. Jessica in, nahi na va nahou uva le najum mo jeh uva natam leu. Nangho mi tam lou dan dan a. Nanam mite toh, nanam numei chanpi ho nabop jeh a kei nong kahung pao bou chu o kihet ta. Nangho hi nakigel jeh in lang. Najou jou u toh. Na chuti jum mo, nang chule jum mo sei nasat dan dan chu. He, ken bon nang bon kitam lou va. Kei nei chuti tam jing in. He, najou u toh nangho vang nahanset najum mo u toh. Kukite naga attack diu nangho nathi jo diu nathi teng le Kukite attack uvin kathi nathi diu. Jachat na um o. He, kati. Moreh attack na a jong helicopter po naman kit he, nuijat na um behseh jeng uve. Min Kangtrui le Kangtrui kidou ho a bou helicopter man le nanghon he kati. State sunga boina neocha khat jeh a Kukite attack na helicopter po naman u nuijat na um behseh jeng uve. Nang hi kinelpi thei ni dam kati le kinelpi kham nahilou jeh ahi. Achaina a chu video kahin sep ta chu nahin reply kit na hi jong le. Kahin reply kit lou ding ta chu eikicheh tin nagel hita kinelpi kham ei kasah lou, eisah lou jeh a eidon lou ahi tin nakigel toh o. Katam nom lou jeh a neitam jeh a chu kahin tam kit na chu kihet tang. Namiten iti mi hou uva iti mi bol uvam chu kigel doh in lang. Min asei jong a, namelmaten hin hou a jong le ngai khin khen in lang um tang. Bahche chu von chen di bou chu o. Nahet nom ahile. Nang su jo chun nakiche in lang na. Ana kiche in lang hitang. Che tu dang hol le le, chu chaina kahin seipeh chu o kihet ta. Nuijat na um. Chujongle, avel a keiho kikatna sagu nasep kit te hitang o. Keiho chu itibang kitoh mo jongle veng. Kanam chanpi khat midang in ahin bolset u chu kakingailut doh jeng u na. Kakitoh doh jeng u, kapankhom kit jeng u chu o. Nangho lungthim a lha thei kahilou pu keiho. Nahet nam. Ani kihet chilchil ta. Nangman chu mi nel di jong nahet lou pi, thu le la jong na um lou pi. Mi tam bou nabol jeh a kei mi hanse nang tabang ho toh kakihou nom lou chu. Akal chu reply in bol jong le chun chai dinga kahin bol ta chu hou kham kasah tapoi na, ti chun eisah tapoi tin nakigel teitei ta, chai dinga kahin seppeh chu.